bigay ng ating idol, pitik ni boss. Maraming salamat to. Happy Fiesta, pare. Oh, sige, para Ayan, maraming salamat to kay paring Conrad do, sa Sharon. Sharon, bigyan natin kumpare. Happy Fiesta, pre. Salamat. Salamat, pre. Sharon na, bigyan ng ating kabro. Happy Fiesta, bro. Happy Fiesta. Salamat, pre. Hello, another bilalot. Bigay sa atin ng ating kumpareng Lik-Lik, oh. Salamat and happy Fiesta, pare. Happy Fiesta, kay Bitoy, oh. May Sharon tayo. Salamat kay Bitoy. Sige. Hindi na makakakain. Po, another Sharon po. Maraming salamat po. Happy Fiesta. Yun, mga kaidolo, another Sharon, no? Maraming salamat. Happy Fiesta. Sabi na. Another Sharon, no? Galing kay paring Carling, no? Happy Fiesta, pre. Salamat. Salamat sa Sharon, no? Kay Hepe, Boss Randy. Salamat po. Happy Fiesta. Ayan, mga kaidol, mga followers daw natin, no? Pero mahihain sa camera, oh. Ayan, di na tayo makakain, no? Alam na, Sharon, Armidas. Ayan, mga kaidol, Sharon, no? Another Sharon na naman tayo. Salamat. Mga kaidol, another Sharon, no? Happy Fiesta. Salamat, pre. Ayan, another Sharon, no? Pinapare. Another Sharon, mga kaidolo. Happy Fiesta, pare. Pagkakakamot-kamot kasama ka sa vlog. And happy Fiesta po. Ano, si Cap Gerald, ang aming presidente ng Team Barbie. Happy Fiesta. And Sharon kagad uli, oh. Thank you, Cap. Happy Fiesta. Ayan, mga followers natin, oh. Ayan, another Sharon, no? Galing kay Laguna Lake TV, oh. Maraming salamat and God bless. Happy Fiesta sa ating lahat. Thank you. Papakita mo dito naman. Yun. Thank you. Thank you. Ayan na, mga kaidolo, ang Sharon, no? Ng bawat isa. Ayan, salamat sa ating Sharon, no? Salamat sa Sharon, sa ating kumpare. Happy Fiesta. Salamat and God bless. Matuli sa Sharon, kay bro. Maraming salamat and happy Fiesta. Happy Fiesta po, Nay. Pagbablog. Makikikanta daw po mga ito. Dapat ng reglo. Ayan, another Sharon. Thank you. Ang Wonder Mom ng Barangay Hanusa.